Aujourd'hui, je marchais, mais quelque chose faisait du bruit à chaque pas que je faisais. D'où vient ce bruit fort? J'ai continué à marcher et le bruit n'arrêtait pas. Je suis certain que je vais flipper. C'est sûrement tes chaussures qui font ce bruit, Tad. Tu as raison, petit canard. J'ai enlevé mes 2 chaussures tout de suite et maintenant elles ne feront sûrement plus de bruit. J'ai continué à marcher, mais ça fait toujours un bruit super fort. Alors ce n'était pas les chaussures. J'ai écrasé le petit canard parce qu'il a menti et je suis allé chercher de l'aide. Je suis arrivé là où Blue Tail était assis sur le canapé. Pourquoi fais-tu autant de bruit quand tu marches? Je ne sais pas. Dis-moi toi, ce sont probablement tes clés qui font ce bruit, Tad. Je n'y avais pas pensé. J'ai mis mes mains dans ma poche et j'ai sorti mes clés qui n'ont que quelques porte-clés. J'ai continué à marcher, mais ça faisait toujours du bruit. Je suis sur le point de perdre la tête. Je suis allé à la salle de bain pour de l'aide. Et Red Tad était dans la baignoire. Aide-moi à arrêter de faire du bruit, Red Tad. Mais il n'a pas répondu. J'ai tendu la main pour toucher son cou et je crois qu'il ne respire plus. Mais je me suis souvenu qu'il avait mangé un squishy d'une manière différente. C'est certainement ce qui fait le bruit. Je l'ai sorti. Ça fait le même bruit si on presse fort. Mais je suis sorti de la salle de bain pour aller dehors. Et ça fait encore plus de bruit. J'ai enlevé mes chaussettes pour voir si c'était à cause de la plante de mes pieds. J'ai marché, ça sonnait toujours. Je ne peux plus rien faire d'autre pour arrêter ce son bizarre. Alors un petit canard m'a réveillé. Qu'est-ce que tu fais? Ils t'ont trompé, Tad. Qui ça? Chaque fois que tu marchais partout, Red Tad était juste derrière en train de presser le canard en caoutchouc pour faire du bruit. Comme ça, si tu veux un petit canard comme celui-ci.